بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Añí Muhammad Rofik, añí yóttor mazé onorar bái añí Muhammad Rofik, onorar loiyóre dase añí mukáteb Rohingya beradari, añár nizor koum loiyóre. Cúnke añára dase mani entehái dase mani tacwisnak hálotottú guzorir, Allah taalar emtehán, jenosaidor dase ibá e koumolla buliyóre last mani step soledde yián. Añára e emtehánottú guzori zonot diyan hotá dase mani añí beci ahámiyot buli buzir, beci important. Ekkán óilde ki dase añárattú yóttor mazé Allar rosire mozbut gorí dóron sa, Allar dase mani ebadotor mazé honó hólol no aiyón sa. Yar baade añára koumor nizor awaz, nizor ettefak, ek ejendat, tamam duniyair mazé zetukkún Rohingyar dase mani rehebar ókkol, hádem ókkol, koumolla buliyóre juddojehed gorér, e zinis yiánore hótom goríbolla, decór bútore Rohingya koumor dase amon o aman bahal táibolla ze juddojehed jari asé, yiánor mazé bekkúnottú ek awazor uore mani dase ettefak óiyore, mani mozbuti táki faron sa. Baki yiánor mazé añí onorare hotá yiáno hoiyúm, duniyair mazé ekkán zodi ze honó uggwá koumottú ekkán monzilat de mokam fa foredde óile, tóile e asmaic ibáttu guzori za fore, kúnor kurbani sára, nizor janor kurbani sára, nizor dase mani nizor hók, nizor woton, nizor hissá ar zone honódin no de, nizottú loi fara fore. Hétolla yiánor mazé nizor dilore, nizor ki nam hók kolbore mozbut rakíyore Allar rosire dica gorí dóri, onoráttu ek awazor mazé táa foribó. Yar baade Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar hádem ókkol, bekkún ejenda yiánor mazé mili zuliyóre koumor dase ze ekkán micon asé, koumor ze ekkán hukuk asé, yián Bormar gaseb hókumotottú dilaibálla hama wokto toiyar táa foribó, juddojehed jari raká foribó. Koumor bútore añáráttu koumor dase mani hár háriyot, koumor tamam perecaniyat de, tamam duk dorotor hálotor mazé añáráttu boruwekar mani rabta táki faron sa. Yar baade koumore zeddúr foijjonto fari e nizor e micon ibáre dase sofor jari rakíbolla, sobor edde estekamotor sáte, yián añár dase koumolla buliyóre pegam. Ar Arkanor añár nizor maa boin ókkol, nizor báiyain ókkol, onorá honódin hóusala cíkan no óiyo, nizor dilor bútore dase ehsase bortorire bahal rakó. Nizor bútore ekkán mani e hók yián loibar cót ze toklif adde, ze mehénnot, ze juddojehed, ze kurbani ókkol ówa foribó, in zehini touror uore onoráttu yián toiyar táa foribó. Baki kucíc gorón nizor ham kobuliyot dase Allar átor mazé. Allah taala incállah añáráre nizor moksódor mazé kamiyab goríbo. Yián óilde añár torfóttu nizor beradori, Rohingya mozlum ókkol, Rohingya añár maa boinain ókkolore añár torfóttu pegam, ettefak adde ettehátor damonore mozbut gorí dóron, rezaye ilahi hásil goríbolla. Yiánor mazé duniyair mazé añárar izzot, akérator mazé yó zodi añára duniyaittú zairgói de óile, añárar ekkán Allar nozdikor mazé bála mokam táibo. Yiánor uore añáttu ummid asé. Añí onoráre e zinisor mazé, ki nam hoó, estekamot táibolla buliyóre añí pegam dir. Onorá dase incállah añár pegamore, ki nam hoó dase folo goríba, amol goríba buli añí entehái ummid rakír. Lihaza Allah taala añára beggúnore ek muckil torin hálotottú, Allar emtehánottú guzoribálla, mozbutire dase mani mukammal daim kaim rakíbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.